Республика үрдүнэн сүөһү сылгы кыстыга эриэ-дэхси диэн туһааннаах министерство иһитиннэрэр. Барыта 194 тыһыынча ынах сүөһү уонна 175 тыһыынча сылгы быйылгы кыстыкка иитиллэр. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Эдэр саастарыттан хороҕор муостааҕы кытта эҥэрдэспит буолан Дьөгүөрэптэр хотон үлэтин улахан сүгэһэр оҥостубаттар. Ону ааһан оҕолуу бүөбэйдээн этэргэ дылы ынахтара, куоскалара өйүнэн убанан хаалан атаахтыы былаастаан батыһа сылдьаллар. Сүүрбэччэ сүөһү туруга кэминэн от-мас кыһалҕата да күөрэйбэт. Этэҥҥэ буоллаҕына аны саас сэттэ ынахтаныахпыт диэн дьиэлээхтэр сэргэх кэпсээннээхтэр. Эбии аһылыгын тоторбаха ылылааччыбыт, онон быйыл утурбабытын олоробут пока. Үүт хасыта биллибитэ да биһа үчүгэй баа буолла. Билигин от тиэйтэрии ыһынылынан турар. Кыра дохуот баар киирдиэ бу. Яны урукку тэҥ-тэҥэр сылдьааччыбыт. Үөһээ Бүлүүлэр тэҥэ атын да улуустарга хороҕор муостаах кыстыга сүнньүнэн эриэ-дэхсим үрэх сирдээх таатталар номнуо 200-тэн тахса төрүөҕү ылан олороллор. Саҥа дьыл иннинэ мобильнай биригээдэлэр оттообут 1788 туоннаны кыбыыга тиэйэн таһан бүтэрбиттэр. Таатталар үүммүт сылы тыа хаһаайыстыбатын өрө таһаарыыга туһаайбыттар, онон былаан элбэх. Быйыл уопсайа биэс хотоҥҥо биэс хотон тутааһыныгар үлэлэһэ олоробут. Ону таһынан былырыыҥҥыттан хаалаан тутуллубут СКПК байым хотоно быйыл үлэҕэ киирэр. Бэлиэтиир буоллахха, республика үрдүнэн 194 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү баар. Сотору күн ылааран хаһаайыстыбаларга төрүөх эбиллиэ. Быйыл сиэмэлээһин түмүгүнэн 67 бырыһыан туолан турар. Ону этэҥҥэ хаһаайыстыбалар үлэлэстэхтэринэн ити төрүөҕү биһиги ылар кыахтаахпыт. Уопсайынан 519 тыһыынча туонна оттоох-мастаах уһун кыстыкка үктэммиппит. Итинтэн бу күҥҥэ 65 бырыһыана баар. Ол да үрдүнэн сорох сиринэн халыҥ хаардаах буолан түөрт түөрэм туйахтаахтарга соччото суох. Туһааннаах министерство иһитиннэрэринэн сылгыһыттар сыспай сиэллээх уопсай ахсааныттан 30 бырыһыанын аһылыкка киллэрдилэр. 5 тыһыынча курдук уонна комбикормҥа тыһыынча тонна фуражка возмещение быһыытынан ол аата тиэйээһин төлөбүрүн көрөн олоробут. Онон хаһаайыстыбалар тэҥҥэ үлэлэһэннэр ити аһылыктары хааччынаннар сылгыга болҕомтону уурдахтарынан этэҥҥэ буола дии саныыбыт. Урукку дьылларга холоотоххо от-мас өттө итиэннэ эбии аһылыгынан хааччыллыы быйыл ордук курдук. Ол гынан баран мантан салгыы сүөһүнү-сылгыны көрүүгэ түбүк өссө үксүөҕэ. Онтон күөххэ үктэниэххэ диэри өссө да 110 хонук баар. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Таатта, Дьокуускай. Бүгүн Бырабыыталыстыба дьиэтигэр Государственнай сакаа наардыыр тыырар республикатааҕы комитет Ил Дархан ситирилэ былаас иннигэр сыллаа түмүктэрин билиһиннэрдэ. Сүрүннээн былырын судаарство уонна муниципалитет туһатыгар 4 миллиард солкуобайдаах сакааска контракт түһэрсиллибит. Мантан ааспыт сылга 65 бырыһыана ол эбэтэр 35 тыһыынча сакаас туолбут. Ону сэргэ ааспыт сылга уопсайа 6 тыһыынча кэлим сакаас ситэ суоҕунан бу көрдөрүү 7 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. Ити 2013 сыллаахтан биир сыл этэ-дьээтэ бырыһыанынан үрдүгэ бэлиэтэнэр. Уопсай күнүгэ комитет республика салалтата туруорбут сорудаҕын 75 бырыһыанын толорбут уонна инникитин сылын ахсын туһаныллар ньыманы государственнай атыы-эргиэн сакаан ситимин өссө бөҕөргөтөргө этии киллэрдилэр. 2007 сылтан 185 нүөмэрдээх федеральнай сокуон иһинэн үлэлиир хаарбах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү программата Амма улууһугар тэтимирэр. Ол курдук үгүс үлэ ыытыллан хаарбах дьиэлэргэ өр сылларга олорбут олохтоохтор толору хааччыллыылаах саҥа дьиэ хаһаайыттарынан буолан үөрүүлэрэ үксээтэ. Кэнники сылларга Амма оройуонугар хаһааҥҥы да сыллардааҕар элбэх тутуу барда. Ол курдук 2014 сылга хаарбах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү тус сыаллаах программа чэрчитинэн итиэннэ хаачыстыбалаах дьиэлэринэн хааччыйыы пилотнай бырайыагынан икки дьиэ үлэҕэ киирдэ. Амма нэһилиэгэр 60 сыллардаахы тутуллубут хаарбах дьиэлэргэ билигин да олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн быстах өрөмүөн үлэтин ыытан олорорго күһэллэллэр. Маныаха 2007 сыллаахха олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба фондатын реформалааһын федеральнай сокуон иһинэн хаарбах дьиэлэртэн көһөрүү сокуон киирбитин кыһалҕалаах дьон үөрэ истибитэ. Билигин сокуон олоххо киирэн Аммаҕа саҥа таас дьиэлэр дьэндэстилэр. Быһыы улууспутугар муниципальный целевой программа ылыллан турар. Амма нэһилиэгин иһинэн уопсайа хаарбах туруктаах квадратный метренэ пулаха 4 тыһыынча квадратный метрэ. Бу ылбыт программаларыгар 2 тыһыынча 800 квадратный метр киирэн турар. Ол эбэтэр биһиги 190 ыалы көһөрөн биэриэхтээхпит диэн былааннанан олоробут. Күн бүгүн Амма нэһилиэгэр сэттэ аварийнай туруктаах дьиэ учуокка турар. Олохтоохтору көһөрүү программатынан нэһилиэккэ 66 ыал аныгы кэм ирдэбилинэн толору хааччылыылаах дьиэлэргэ киирдэ. Амма олохтооҕо Евгения Сысолятина үс сааһыттан Киринскэй уулуссаҕа оһоҕунан оттуллар дьиэҕэ олорбут. Ааспыт сылга бу программаҕа киирсэн саҥа дьиэлэнэн, кырдьар сааспар сынньалаҥнык олорор кыахтанным диэн санаатын үөрэ үллэстэр. Били сааһырдаан аайы таххарга киирэргэ ыарахан эбитэ. Уоһум аһа киллэрдэххинэ кыыһым иин бараан даҕаны дьону сойуолаһаҕын, хайыыгын, наймылаһаҕын игин оннук буолар эбит. Онтон бу дьиэбин маннык олорон баран бу аны хааларан баран үс-түөрт хонукка куоракка баран хааллыбыт. Сылаас баадьыйа кэллибит. Онтон эдэр ыал Алексеевтар хаачыстыбалаах дьиэлэринэн хааччыйыы пилотнай бырайыакка кыттан нэһилиэк киинигэр икки хостоох дьиэлэннилэр. Бу дьиэ тутуута 2013 сыллаахтан саҕаланан бу кыһын үлэтэ түмүктэннэ. Билигин дьиэлээхтэр квартираларын бэйэ баҕаларынан өрөмүөннээн бу күннэргэ киирэр баҕалаахтар. Квартират бэйэтин сыаната 3 миллион 200, онтон буллаҕына били пилотная программа биһи бу дьиэ кэргэминэн кэргэминэн киирэммит буоллаҕына миллион 200 биһиэхэ субсидия хаччытан биэрбиттэрэ. Ол иһин биһиэхэ бу дээх улахан көмө буолла, миллион 200 сента үппүккэ ылла мээнэҕэ көстүбэтэ буолуо. Быйылгы сылга республика Ил Дархана Егор Борисов туһаайытынан салгыы маннык тутуулар былааҥҥа бааллар. Онон олохтоохтор бу программаларга кыттан, тупсаҕай тутуулаах саҥа дьиэлэргэ киирэр кыахтаныахтара. Тамара Бучугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Хаһаайыстыбаҕа туһалаах үлэни судургутар малы-салы туттар тэрили бэйэ күүһүнэн рационализатордар айан оҥороллор. Ол курдук уонча сыллаата Абый улууһуттан көһөн кэлбит Афанасий Томскай сыарҕа оҥоруутунан дьарыктанан билигин кыракый дьоҕус урбаан тэрийдэ сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Афанасий оҕо эрдэҕиттэн техникаҕа сыстаҕас буолан тимири, массыына көлөнү баһылаан улааппыта. Аҕыйах сыллааҕыта куоракка көһөн кэлэн, бөҕө-таҕа сыарҕаны бастаан доҕоругар оҥорон боруобалаабыт. Сыыдам сырыылаах бураан көлөлөөх дьон табыгастааҕын, туһалааҕын көрөн, бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр, сыыйа сакаас киирэн барбыт. Билигин кини баһылыыр түөрт киһилээх биригээдэтэ күҥҥэ биирдии сырҕаны оҥорор кыахтаммыт. Түөрт киһи күн аайы үлэлииллэр. Ону кылым ыччаттан ыспайдаан оҥороллор. Ылан иһэллэр дьоннор. Үлэлэрин чэпчэтэр, сакаастарын тупсарар сылтан сырыы аайы саҥаны-сонуну тобулаллар. Ол эрэн сыана үрдүгүттэн киирэр дохуот аҥара үксэ материалга барар, ордубута хамнаска үллэриллэр. Маныаха рационализатор этэринэн, сөпкө дьаһаннахха, аналлаах туттар тэриллэри булуннахха, үлэни чэпчэтиэххэ сөп. Сыргалары төһө тупсара сатыыбыт. Уонна дьоннор ити били бээлэрэ хайыыллар сорохтор предлагайдыыллар, предложение оҥороллор, онно эмиэ хайыыбыт, учуоттуубут деген диэххэ. Дьоннор бээлэрэ заказтаһаллар төһө уһун буоларын, Сороҕунна даже вообще икки өттүнэн игин соһуллардаарын сэргэ сылдьыбыттара холобура. Уонна кырата синньигэс да гыныахха сөп, уһун да гыныахха сөп. Ити курдук хоту дойду хоһуун уола сөптөөхтүк дьаһанан, дьоҥҥо наадалаах туһалаах өҥөнү тобулан, республика үгүс олохтоохторун махталларын ылыан ылар. Кини саҕалаабыт дьыалата сайдар кэскиллээҕин үлэтинэн бигэргэтэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүтүн Россията Олимпиада регионная этаба ыытыллыбыта иккис нэдиэлэтэ үөрэх министерствотын сорудаҕынан быйылгы Олимпиаданы Ленскэй край физико-математическай форума иилээн саҕалаан ыытар. Республика араас муннуктарыттан бастыҥ көрдөрүүлээх түөрт сүүсчэкэ оҕо кэлэн 101 предмеккэ билиитин-көрүүтүн тургутар. Бүтэһик предмет черчение түһүмэҕэ олунньу 13 күнүгэр буолуоҕа. Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Химия олимпиадатын теоретическай чааһа бэҕэһээ Өктөмҥө Ленскэй кыраайга ыытыллыбыта. Онтон бүгүн оҕолор Естественнай наука институтугар химия салаатыгар кэлэн лабораторияларга экспериментальнай тууру ааһаллар. Бэриллэр дьайыылар көннөрү уруокка оҥоһуллар эксперименнэр. Лабораториялар маныаха сөптөөх материальнай хааччыллыылаах буоланнар үлэлииргэ да табыгастаах. Маннык үлэлэри биһи оҕолорбут оҥорооччулар. Школа оҕолоругар, особенно олимпиада директорын оҕолорго бу методтары кинилэр билэллэр. Бу количественная задача диэн буолар. То есть кинилэр суоттаан таһаарыахтаахтар. Регионнааҕы этапка үс сыл субуруччу бастаан Егор Емельянов финалга тиийэ сылдьыбыта. Билигин Москватааҕы государственнай университекка химия факультетыгар экзамена суох быһа киирэн үөрэнэ сылдьар. Сессиятын болдьох иннинэ сабан семестры туйгуннук түмүктээтэ. Республиканский этап таарбыдан ыарахан заданиелар. Онно үс күннээх олимпиада, икки теоретический турдаах, биир экспериментальный турдаах. Онон олус киһи ыарахан диэххэ туйуохха наада. I'd like to tell you about the Millennium Bridge. It is the Millennium Bridge is located in London. Олимпиадалар университекка Чурапчытааҕы институтугар Ленскэй край форум базатыгар уонна Дьокуускай куоракка үөрэх кыһаларыгар ыытылла тураллар. Холобур, республикатааҕы колледжка английскай тылга оҕолор билиилэрин-көрүүлэрин тургутан көрдүлэр. Переводтугун 15 мүнүүтэ иһинэн нууччалыы текст биэрэллэр, онон английскайдыы кэпсиэх сохтаахын уонна вопрос ыытаҕын бэйэбэҕиттэн. Ырааттым, наһаабаттах быылаһым. Нервинэйдээн волновалась билигин аһара Манна хабааннаах регионнааҕы олимпиада Россия бары куораттарынан ыытылла турар. Дьүүллүүр сүбэҕэ институттартан, университеттан 1105 преподаватель, учуутал, методист кыттар. Бүгүн оҕолор монологтар уонна диалогтар оҥороллор. Сүүрбэ аҕыс оҕо кэлин кытта сылдьар Нерюнгриттан, Ленскайтан, Оленёкскай улуустан уонна куорат школалара. Таһымнара үчүгэй. Нуучча тылын олимпиадата Дьокуускайдааҕы лицейгэ ыытылынна. Быйыл олимпиада быраабылатыгар уларыйыы киирэн, хас биирдии субъект предмет аайы бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччитин ыытар бырааптанна. Бастыҥ үлэлээх оҕолор түмүктэрэ бүтүн Россиятааҕы көрөр хамыыһыйаҕа ыытыллар. Ол ыытыллыбытын түмүгүнэн ол киин Россиятааҕы комиссия ол оҕолор баалларыттан бүтүн Россия оҕолорун баалларын кытта тэҥнээн бэйэтэ ыҥырар бырааптаах. Былырыыҥҥыны этэр буоллахха, бүтүн Россиятааҕы Олимпиада финалыгар 26 үөрэнээччи барбытыттан үс призердаммыппыт. Финалга тиийэн миэстэлэспит оҕолор предметтэринэн көрөн 100 баалы ылаллар уонна үрдүк үөрэххэ тутарсаларыгар чэпчэтии оҥоһуллар. Олимпиадалар түмүктэрэ Ленскэй край форум саайтыгар тута тахсан иһэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Чурапчы Чакырыттан төрүттээх тустууга спорт маастардарын бирииһигэр хапсаҕайга республикатааҕы турнир быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Икки күннээх тыҥааһыннаах күрэхтэһиини Анна Захарова кэтээн көрдө. Бу улахан түһүлгэҕэ Дьокуускай куораттан уонна республика 16 улууһуттан барыта 101 бөҕөс уопсайа биэс ыйааһыҥҥа күөн көрүстэ. Күрэхтэһии үчүгэй диэн туох баар уровеннаах спортсменнар барыта бааллар. Онон бэйэ-бэйэлэрин көрсөн үөрэнэллэр. 62 киилэҕэ Егор Иванов, Станислав Захаров, Асан Попов курдук күүстээх бөҕөстөр күрэс былдьаһар киирсиилэригэр уопсайа 29 хапсаҕайдьыт кытынна. Манна сындааһыннаах киирсии түмүгүнэн Егор Иванову бүдүрүтэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Кэскил Иванов кыайыылааҕынан ааттанна. Түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕын быһаарыы икки ыйааһыҥҥа арахсан ыытылынна. Унньуктаах киирсиилэр кэннилэриттэн бүтэһик түһүмэххэ Ньургун Бугулов утарсааччытын Рустам Прокопьевы кылбардык бүдүрүтэн муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна. Итиэннэ нэһилиэк дьаһалтата, туһааннаах тэрилтэлэр уонна бу нэһилиэктэн төрүттээх урбаанньыттар туруорбут 40 тыһыынча солкуобай сууммалаах убаһа сертификатын тутта. Икки күрэхтэһии бүтэһиктэри бастаабытым. Ол иһин бэйэбэр күүстээх диэн күүстээхпин диэн эрэллээхпин бу. Оттон 70 киилэттэн үөһээ ыйааһыннаахтарга 12 хапсаҕайдьыт кытынна. Кыайыылааҕы быһаарар киирсиигэ Бүлүү бөҕөһө Николай Николаев Нам хапсаҕайдьытын Кузьма Сивцеви сэрэтиинэн хотон сулустаах чааһы тосхойдо. Бу Чурапчы улууһум миэхэ ырыа аайы матарбат туохтан да тэҥҥэ түһүтү барда үчүгэйдик бэрсэр хайыы диэн ситиилээх баадык барым тоҕо билбэтим. Ыйааһын призердарыгар бириистэр да боччумнар. Ол курдук Дьокуускайга олорор Чакыр нэһилиэгин түмсүүтэ, нэһилиэк тустууга спордун маастардара, улуустааҕы спорт управлениета олохтообут 10 тыһыынчаҕа диэри суумалаах харчынан бириэмийэлэрэ туттарылынна. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Николай Абрамов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.